очень не вяз. Ты кто из СМС крам? Дичь не естем певен. Со вшинейший час солдае нам свят, рвуе на ветше. Не кровь спала нас, зашимаший час, запони снув огень. Нех мага двух чал до себе нас пка. Jak mam odnaleźć prosty szlak, który wiedzie do ciebie? Daj chociaż jeden mały znak, on mi dał ukojenie. Unosi mnie wiatr, ktoś z SMS kram. Dziś nie jestem pewien, co przyniesie czas.